Molweni namkelekile. Lo mzekelo lo uthi yeyiphi i-factored form eka-3a squared plus 24ab plus u-48b squared. I-factored form ke ibhalwa ngama-brackets ayithula. Ngoku xa nithandabuza ngenxa yabo A no-B aba, ningabi naxhala kuba u-A no-B kuyafana nokubhala u-X no-Y okanye u-J no-G kuba ixabiso zazo asizazi. So kuyafana nje, kodwa into ebalulekileyo into yoba sijonge la manani la angaphambi ko-A nabo-B aba. Ngoku mna bendizothi masileqeni imeko ezosishiya no-A squared eyedwa engekho u-3 i-coefficient yakhe, futhi zonke ezi u-24 no-48 u-3 uyangena kubo. Thetha uba singamfektorisha u-3, simkhuphe, sisidivayide zonke ngo-3. Xa sidivayide u-3a squared no-3 kuphuma u-a squared. U-24 divided by 3 ngu-8ab. U-48 xa simohlulisa no-3 kuphuma u-16b squared. U-16b squared. Sizothi siyibhale ngenye indlela ngoku le, kodwa le ndlela esizoyibhala ngayo kunyanzelekanga uba uyenze. Sizoyenza ngoku qha nje ukwenza uba siyibone le nto yenzekayo, sibe kwazi uyibona kakuhle. Masimbeke lo 3 wethu, sithi a squared, iyafana ne-x term ke le, sidla ngokuba no-x squared ekuqaleni, no minus 8b times a plus u-16b squared. Ngoku le ndlela esibhale ngayo iyafana nezinye ii-polynomials esigqibo usebenza ngazo, and nethemba uba niyakwazi kancinci ukuzifektorisha xa zibhalwe ngolu hlobo. Siyazibuza ke ngoku uba ngawaphi amanani amabini xa siwa-edisha asinika u-minus 8b, futhi xa siwaphindaphinda azosinika u-plus 16b squared. So xa siwamultiplaya azosinika u-16b squared. Iyacaca ke into yoba la manani ayafana kuba uba bengafani bengazuphuma lo b squared ekugqibeleni. Ngoku masizibuze uba ngawaphi amanani afanayo xa siwa-edisha azosinika u-minus 8b squared, ngu-minus 4b. Minus 4 minus 4, minus 4b minus 4b izosinika u-minus 8b. Ngapha ke icace into yoba u-4 minus 4b times minus 4b izosinika u-positive 16b squared, andithi? Singayibhala ke ngoku kwi-factored form yayo, sithi 3 times u-minus 4b nguye ke ngoku esizomsebenzisa, linani lethu elo. Sithi a minus 4b minus 4b times a minus 4b. Xa uzozimultiplaya ke xa uzawamultiplaya ke la ma-bracket uzofumana le polynomial elapha ngaphezulu. Kubalulekile kakhulu uba niwazi umthetho apha. Kubalulekile kakhulu kuba uyazi xa usuka kwi-factored form uyifactorizer uya kule form ende le ene-trinomial, i-polynomial. Kubalulekile uba uyazi uba ngomphi umthetho ke usebenzisayo xa uya ngapha usuka uye ngaphaya, okanye xa usuka kwi-polynomial uya kwi-factored form. Masiqaleni kunumber 45 ke. Ibuza ukuba yeyiphi i-factor kwezi ezingaphantsi eka-x squared minus 11x plus 24. Ngoku sizowulandela umthetho ofanayo nomzekelo 44. Sizothi x squared minus 11x plus u-24. Ngoku siyazibuza futhi uba ngawaphi amanani ayi-2 xa siwa-edishile azosinika u-negative 11, futhi xa siwamultiplaye, xa siwaphindaphindile azosinika positive 24. Siyayazi uba xa u-24 lo u-positive futhi siwamultiplayile, kumele uba amanani ayi-2 a-negative okanye ayi-2 ayi-positive.
Njengoba u11 lo unegative, iyacaca into yoba amanani azoba enegative. Yeah, so ngoku siyazibuza uba xa siwa-edishile ngoku amanani la ayi-negative, ngawaphi ezosinika u-negative 11. Sinethemba uba ke sizobona uba ngu--8 negative 8 no-negative 3. -8 minus 3 ngu-negative 11, futhi u-negative 8 times negative 3 uzosinika u-24. Ke xa sibhala nge-factored form sizoba no-x minus 8 times x minus 3. Xa uzifactorizile, xa wafactorizile ama-bracket la, uzofumana lwa x squared minus 11x plus 24. Ke impendulo yethu inguphi? Kuba enye i-factor apha xa siyifactorizile i-trinomial le, ezi terms ezintathu, xa sifactorize enye i-bracket ngu-x minus 3. Loo nto ithetha uba u-x minus 3 yi-factor ka-x squared minus 11x plus 24. Masiqhubeni ke siye kunumber 46. Yeyiphi kwezi ezilandelayo ebonisa u-9t squared plus u-12t plus 4 i-factored completely? Loo nto ithetha uba xa siyifactorishe iyonke, phezulu sifumane sasikhangela i-factor enye qha kwezi ezikhoyo. Apha ngoku sizifuna zonke. Masihlalutye kakuhle le nto. Kuyacaca into yoba ayikho i-common factor kwii-terms ezintathu ezi esingayikhupha ezokwenza uba sibekwazi ukuzisimplifaya. Akho multiple ka-9 engena ku-4, futhi akho multiple ka-4 engena ku-9. Loo nto izokwenza uba i-coefficient ka-t squared xa senza ama-binomial ethu, xa senza la ma-brackets ayi-2, kuzomele uba sisebenzise i-multiple ka-9. Loo nto izokwenza uba, and futhi loo nto kumela xa sizimultiplayishile zisinike u-9t squared. Loo nto izokwenza uba sisebenzise u-3t, kuba u-3t yi-square root ka-9t squared plus noba yeyiphi naske ayikacaci into yoba kuzongena eyiphi inani apha, times u-3t, kuba sothi 3t times 3t izosinika u-9t squared. Siyayazi loo nto. U-b lo indawo ka-b asikayazi, akacaci uba kuzongena bani apho. Ngoku masizimultiplaye ke, masiwamultiplaye, masiwaphindaphinde la ma-bracket, icace into yoba u-a no-b ngobani. Masenze uba ngathi i-multiple choice ayikho, masiyisebenze nje njengabantu ababhadlileyo, silandele umthetho. So u-3t times u-3t uzosinika u-9t squared plus u-3t times b uzosinika u-3bt plus u-3t times u-a uzosinika u-3at plus u-ab, because a times b ngu-ab. Umthetho ubalulekile apha kule nto. Ke loo nto xa sisimplifayile izosinika u-9t squared plus u-3 siyamkhupha u-3 kuba yi-common factor ku-3bt no-3at, simkhuphe sishiyeke no-3a plus b close bracket t plus u-ab. Ngoku kunyanzelekile ke ukuba u-3 into a plus b asinike u-12, kuba xa sibuyela kumbuzo iyacaca into yoba i-term esesiphakathini ngu-12t. U-t ukhona, u-3 times a plus b kumele asinike laa 12. So u-3 times bani ezosinika u-12? Ngu-3 times 4. Loo nto ithetha uba u-a plus u-b ngu-4. Futhi xa sibuyele kumbuzo sibona uba i-term yokugqibela ngu-4 eyedwa. Loo nto ithetha uba lo ab wethu, u-a times b usinika u-4 naye. Loo nto izowunyanzela ke uba u-a ngu-2 no-b ngu-2, kuba u-2 times 2 ngu-4, u-2 plus 2 ngu-4. Icace ke into yoba singasubstitutha ke ngoku sizifake, sisubstitute u-a kule ndawo ka-a sifake u-2, kule ndawo ka-b sifake u-2. Icace ke into yoba impendulo ngu-a, kuba ngu-3t plus 2 times 3t plus 2. Masiqhubeke.
Ithini i-factorization epheleleyo ka-32 minus 8z squared? Ngoku masiqaleni ngokujonga uba singayisimplifaya kanjani le nto. U-8 lo uyangena kuzo zombini ii-terms, uyangena ku-32, uyangena ku-minus 8z squared. So masikhuphe yena. In fact masikhuphe u-minus 8 wenza uba u-z squared lo abe positive, uyabona? Kodwa ndingayenza nanjani noba ndikhuphe weight o-positive. So xa sidivayida u-32, ubohlula kangakanani u-minus 8? Is-32 divided by minus 8 kuzophuma u-negative 4. Futhi xa xa sithi minus 8z squared over minus 8 uzosinika u-z squared, u-positive z squared ke ngoku. Sibhala futhi ke ngoku le nto qha iindawo zamanani siyawatshintsha. Ngoku masibuyele emthethweni nje. Xa ezosinceda ukuba sifumane impendulo efunwayo apha. Xa sino-a plus b times a minus b, nikhumbule into yoba le nto le iyafana nokuthi a squared minus b squared qha kuba u-plus no-minus ziyawakhensilisha amanye ke. Xa uyenze iyonke, xa ulandele umthetho uzenze zonke ii-steps. Le nto esigqibo uyibona ngoku isibonisa ukuba u-minus 8 into z squared minus 4 singayibhala ngolunye uhlobo. Xa sisebenzisa lo mthetho singathi uba u-a angaba ngu-z, kuba u-z times z, u-a times lo a uzosinika u-z squared, uxolo. Futhi u-b xa sithi u-b ngu-2, xa sithi 2 times minus 2 apha, positive b times negative b uzosinika u-negative 4. Ke ithetha uba singayibhala ngolu hlobo, sithi 8 into z plus 2 times z minus 2. Kuyafana nje, kuyafana ngqo. Loo nto ke isondeza kwimpendulo esiyifunayo. Kodwa ke xa sijongile apha iyacaca into yoba le mpendulo ayikaveli ngolu hlobo esibhale ngayo apha. Loo nto ithetha uba kuzomele siphinde siyibhale futhi ngenye indlela. Kodwa asikaphazami, asiphazamanga. Kumele nje simane sidlala ngayo sithi siyibeka ngapha sizame ngendlela ethile nendlela ethile. Masizame ke ukususa u-minus lo, ukufaka lo minus, ukumsubstituta. Sizoqala ke ngokubhala u-8 into z plus 2 times minus 1 into z minus 2. Uyabona uba u-minus multiply, siyamfaka ke ngoku, siyamsubstituta. Loo nto ke izosinika u-8 into z plus 2 times u-minus z plus 2. Bona bayifuna ngolu hlobo. Siyi-rearrange sibhale ngenye indlela ezothi 8 into 2 plus z times 2 minus z. Le nto ifuna umntu akhangele nje, ayikhangele indlela elungileyo apha ngokulandela umthetho. Indlela elungile nje umane uyibhala ngendlela ethile uphinde uyibhale ngenye ude ufike kule mpendulo efunekayo.